Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Riko Madang Channel. Jangan lupa subscribe-nya, guys. Subscribe-nya di YouTube di Riko Madang ya, guys. Hari ini Riko Madang ko lagi main-main di tapi ombak, di pantai Pasir Jambak, dakek rumah surang. Jadi, kini ko malala se karajonyo kini ko. Sajak di kampuang ko awak malala taruih. Yo, apo namo karajo lai? Hah? Kok apo lah doh, ha. Tingga balanjo se lai nyo. Malah, kama-kama malala kan. Ha. Ombaknyo ko sabana rancak, guys. Nah. Pantainyo ya, ombaknyo lo. Jadi, di siko ko awak malala se karajo taruihnyo. Ha. Sampai-sampai tambah itam awak di Padang ko dek nyo, ah. Itam kaliang awak dek nyo. Tapi ndak masalah itam kaliang lo. Yang penting dompet lai taba. Ha, kecek urang dompet lai taba, mak ko. Ha, ndak paralu nah gaya-gaya banyak doh. Gaya-gaya saketek je lah mah. Yang penting kok makin lamo makin ka tangah awak dibawa ya, dombak ko ya. Patuiklah bisa anyuik urang. Ruponyo makin ka bawah awak samakin nyisuk ai awak dombak tu. Ha. Kini ko awak di pantai ko lala-lala se karajo awaknyo. Eh, lala-lala main-main ya. Ko namonyo Pasir Jambak. Pasir Jambak. Ha. Kalau kawan-kawan ka pai malala, ha, ketik se di Google Map. Pasir Jambak Muaro Anai. Ha. Ko nyo pantainyo. Pantainyo ko. Ha, rancak pantainyo kan. Mah, di apo? Ma namo? Panuah ko, ah. Eh, panuah. Laweh pantainyo. Ha. Mantap. Oke. Sekian dulu vlog kita hari ini. Ya. Bersama Riko Madang ya. Ha, jangan lupa subscribe ya. Subscribe channelnya Riko Madang. Ha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.